penongkam. Hari kita ngaso thamula ini si kita minta. Kita Emily kita long Emily Lighton Southern. Kita yang keren ya ke diskusi grand tapi ke VVP. Mensyam juga betul. Kim juga ni lagi. Kita persang ban pensuk baklai ya ki yo pai ba mo oh ban ong ba beli kita ki Emily jong ka VVP beli ki puri mo nga ong nga kamau dang marchun sedang ni tang ka diskusi di ran lu kampat poi su Emily ki don ki wei pat ki pelami smart ban ong ba beli ki Emily jong ka VVP ki puri ya gani ka diskusi di ran ni ong ngim puri nenga kwa ban le thu ka jong pi ni por rom ta la khot ya ka discretionary grant, discretionary grant. Pihak ban suhu ni keketian discretionary. Kawan nak ketinu, kawan ketien discretion. Kawan mutba, kasong kajing start kajong Emily, keketian discretion. Kasong kajing start jong Emily, kumnu upenokam ya kata kasih pola. Kamdei ke bai dawai, kamdei ke bai kot, kamdei ke bai school. Ngaju orang ini pada lada kadai ke discretionary grant pada piong kadai ke bai dawai balik ke sarkar kam khot be ke skim bai dawai ban suk Emily rumah kadang skim bai dawai tengah ai dah lalu tengah lalu dah kadang skim bai kot ngan ai dah lalu tengah lalu nei la khot kam dei ke skim bai dawai kam dei ke skim bai kot nei la khot ka discretionary grant balik ke song ha ka jingsta jong Emily kumnu penokam ya kata Ngin numbang, what to slide? Kiamli jong voice of the people party ken numbang. And ngin sa ai jing ken, hawi bat kanir. Ngin hapan ai jing ken, sa sokar kumnungi penokam ya kari ke discretionary grant. Amai kis tu baklang, ngaju ongi kani away. Ong kumnu ke sokar kan bu sa ita skim by the way. Kumnu ke sokar kan bu sa ita skim by court school, by school. Nga pensyai ki pai bak bagi wan sanga. Ke sarkar kan ke sarkar ke balik ben lengi hapan pet bagi kita ke sarkar ke ai di ban trekam hok ke di ban trekam hok ke sarkar kalau dia lu habis dia kokot khia di dispensary don kan dia hajan tei ke state dispensary ke rindu apa ke jalan ke sini ke don hangte ke dispensary ke don nangta ki PC ke don nangta ke CC ke don nalo kata ki government hospital ke don ke civil hospital ke don bandai tak kata Nampak kekot kekiah ke sarkar kelawara lui ke skim mau ke bagi tip pada ke MHIS baragi dongyeng ki beduk mau ki berjenjang nani manu ki ba enroll di register di ke MHIS ada pang ada sistem ke sanlah mau tolong ke jingeran rei hot aba pang pat kidon ki kendor mau kidon ki jimpang ba pio ke cover 90% dan ba cover 100% dan ba cover 100% Kesorkar ada penbiang lu, tapi try kesorkar kalau penbiang kata, karena dokam man IC scheme by the way, ini nama terang lada pilet pensiun dawai hante aku dispensary ngaji orang ikut ribuan, lada pilet hante pilap bagi doktor kimbiang, pilap bagi dawai kabari benio mio, wan pentip sana, Emily jompi, bagi ke kamar kejona, ban penting kena ban make sure, bagi doktor kita nang ta pade kidawai kidon kata ari kamar bocana pala dai lihat entah apa nginum nakam bai dawai ketika dispensary ke ikan bah ke PC ke ikan bah ke CC ke ikan bah ba ke civil hospital ke ikan bah mau pada kata ari ngom baraju oporu ngom balik kam tamcu ke skim ban ai by court dan by school pi ke sarkar ru kala datang kre amar balik kidon ru pat ki school yu kidon ki school school sarkar kum ke government school, kita ke deficit school, ke adult school, SSA school, ke sarkar kalau play kenang nak kita kawan nak longi yang ke bakam duna, mau kawan kok dor berpa, si school private ke beren, mereka sarkar apa pendiam, bagai ada way nak produk jom ke government school, apa sampai nak government boys high secondary school, dia nalo kata, mau teng don kibriu, agak tinggi tu ki Kia pak school ke berem ngaju orang ini mau pak school ke berem ladam nak dan siu by school sampai tak mau beli set kita mau kesorkan kalau pendiam ketkup ke jila mau ngepi ngang dari way ini pa jangan kemla ban bu ke private school mensua
kipa nga po ke government school bangari produk jong ke government school tian dia mengatakan mo ki scheme gidon ni hapan su ki scheme ke bakum no mo ka DG gidon discretionary grant ke bong nei ya kata la i haga jinsta jong ki MLA kumno ki penongkam re ke bang aso thamula ni si ki bangta gidon ki MLA ki long MLA Lighton Southern kidang ya keren ya ke discretionary grant da ke VVP mensyam judan betit kim jukran ni ruki ya ke discretionary grant rengang apa kemana nam tak ba nam song mulai khamtam ki nom kit kam snong mong lawan snong do pi akan ma po mulai mar sinjot ke election let man mak snong po mulai ban ai khuble pa ba nam snong bal kersan ya amal snong let ban ai khuble kerpang ya snong ya koi po snong hadin nang ta pan let ban kendu ikinong penyak snong nadu ki members of executive committee ki sang sama snong bat ki long kmi pok snong let ki pat ba kat ki bawan bat habang let satu ngabatai ki ngompet kumu emali ngayatu ki kini ki scheme ki badan hanga mo SRWP nangta DTFM ISYDP ba kumju tu ka IADP CDP ngalabatai ki bang laitu ikiru ba kumnu on pentrai kam yaki mo nalo kita laitu ikiru ba gadon ru ka discretionary grant ngalabe patai asusnei itu emali ba question yangi ki emali jong ba VVP nengong ngara piwan po mulai ngagong emali marsinjong kapisa kapat boy the scheme pat sanction nengala pensyai ki pai ba mo kini di scheme ada patai what ik discretionary grant mo kini ki nong penyak sinong kidon ni kin saki ada keren ada pensyai yaki marsinjong bakini di kabha ba sarkar kamang bar kumnu menteri kami ka kadon ke guidelines pangimla penyak na ke guidelines ba sarkar kelabu ba an menteri ka kat kum ki guidelines ba sarkar kala betha mo dengan squad aban pensyai amaton di patai start mo hari sya ki pai ba ati konsensi di dongkam dan keli yaki mo lakata post nem pi penongkam gumnu ya kita ke discretionary dan ai ke kemi do pi what to slide what takli ma pi ya ki MLA jo voice of the people party ingat ke kabram baru pai ba jo sedang mulai makin isau di konsensi ru di pai ba wasta mo pimla dan supen bi pen thame ban batai ya ke kabam songnya mo nei ni kum ki MLA jo voice of the people party habashai klem dale tu klem dalam gerundu ka bacing perkat yo anong yo lebih simet habashai ngin tentre ya ka scheme kumba kadai banlong